O crees, o crees. Te voy a decir por qué. Porque a veces nos confundimos en cuanto a la fe. La fe no es para que Dios haga algo contigo. O sea, tú no crees para que Dios haga algo en tu vida. Si tú creías de esa manera, te voy a decir algo, no es así. Hemos creído que, es que voy a creer para ser sano, voy a creer para que Dios me provea, voy a creer. La verdad es que no funciona así. Y lo hemos creído por tanto tiempo. La fe es porque ya hizo Dios algo, porque ya está hecho algo, porque Dios ya cambió las cosas, porque ya en tu vida está hecho el milagro. O sea, creemos porque ya está hecha la situación. Entonces lo único que hacemos es creer y confiar. No me acuerdo, Katy, ¿cuánto fue que empecé con la cuestión del hombro? ¿Cuánto? Yo creo que más, ¿no? Mi perro me jaló y sentí que me tronó algo aquí. Y todo ese tiempo que estuve yendo con Katy, y Katy me estuvo dando tratamiento, y yo podía hacer esto nada más. Me bañaba y lo más que podía levantar el brazo para enjuagarme era esto, así. Y me dolía, y me dolía, y me dolía. Y un día la pastora llegó jugando conmigo y agarró mi brazo y lo levantó y me dijo, tú eres sano en el nombre de Jesús. Y yo nada más sentía, ¡ah! Pero lo más increíble fue que al siguiente día que me bañé, yo me empecé a bañar, empecé a levantar las manos bien y voy con ella y le digo, ¿qué crees? Ya puedo levantar mi brazo. Y todo el tiempo y el proceso de dolor, la verdad es que fue incómodo. Pero Dios ya había hecho el milagro. El problema es que todavía no se había manifestado y se manifestó hasta que la pastora me levantó el brazo. Suena como raro, ¿verdad? Ahora, ¿por qué te estoy diciendo esto? Porque esto es bien importante. No creas para que pase algo. No vayas delante de Dios y le digas, Señor, por favor, hazme un milagro, ayúdame, sáname, bendíceme. No, ve delante de Dios y dile, Señor, gracias, porque tú me has sanado, porque tú me has bendecido, porque aunque tenga síntomas de dolor, aunque tenga síntomas de enfermedad, yo soy, ¿qué? Yo soy sano. Por eso creo. ¿Estás conmigo? Bueno. ¿Cuántos de ustedes alguna vez han caído en cuenta que la Biblia es ruidosa? La Biblia es un libro muy ruidoso. ¿Sí lo han escuchado eso? Proverbios 8:1 dice, la sabiduría clama. Salmo 66:8 dice, se anima el canto. Salmo 150 dice, lo alaban con címbalos sonoros. Isaías 42 dice, Dios clama en alto. Dice, su voz es como el sonido de muchas aguas, Ezequiel 4:3. También la Biblia dice que Jesús ora con fuerte clamor y lágrimas. Hebreos 5. Y dice Romanos 8 que incluso la creación gime. Yo no encuentro en ninguno de estos pasajes silencio. Por eso ahorita que estaba diciendo la pastora, levanta tu voz. Mira, hace ratito me levanté,
Te voy a contar cómo ha sido el proceso. De repente me empezó a doler el estómago. Y sientes un dolor que te empieza aquí, luego se te va de este lado y luego se te refleja en la espalda. ¿Te ha dolido así? Me acuesto o me siento y siento que el dolor se me sube para acá y luego se me va para arriba de los pulmones y luego siento punzadas, como si me recorriera toda la espalda. Me acuesto y siento como si me presionara algo que está inflamado y me duele. Me volteo del otro lado y me duele. Me pongo boca abajo, me duele. Me pongo boca arriba y me duele. Y así estuve 2 semanas. Y cuando llegaba la noche, yo no quería que llegara la noche. Porque llegaba la noche y era horrible. 2 de la mañana, 3 de la mañana, 4 de la mañana. Hasta que llegaba el momento en que estaba tan cansado que pues con todo y dolor me dormía. 2 semanas estuve así. Y te voy a confesar algo, la pastora me decía, en una de esas que se despertó y me dijo, ¿quieres orar? ¿Sabes qué es lo último que quería hacer? Era orar. Porque era tan fuerte el dolor que yo no quería orar. Y no porque no creyera, no creo en la oración, sino porque no tenía ganas. Y me decía, ¿quieres platicar? Y yo volteaba y le decía así como, no, yo no quiero platicar, o sea. Pero ¿sabes qué es lo único que hacía? Se magnifica el dolor. ¿Por qué? Porque en medio del silencio te concentras tanto en el dolor que el dolor se magnifica. Entonces empiezas a pensar, ¿qué será? Me duele aquí. ¿Qué tenemos aquí? Investigas. Pues ha de ser esto. Ha de ser el hígado. Ha de ser la vesícula. Ha de ser el páncreas. Ha de ser los intestinos. Ha de ser los riñones. Y empiezas a pensar una serie de cosas que te recomiendo algo, no hables nada. Eso sí, no lo hables. Pero lo que a mí me sacaba de onda era que eran como si me recorrían, les digo, nervios así, que se movían. Y yo dije, no, esto no es normal. Y entonces llegaba un momento en medio de la noche que me sentaba en la cama, es que me volteaba, me sentaba, me volteaba, me sentaba. Sentía que se me iba el aire, sentía que me dolía ahora otra vez aquí. Y si tomaba agua, la hora de la comida, que para mí siempre ha sido la hora más interesante de mi vida, era como, ya llegó la hora de la comida, tengo que comer. Pero yo sabía que terminando de comer me iba a doler. Horrible. Hasta que llega un momento en que estás a las 3 de la mañana, después de tanto tiempo, 2 semanas, y le dices, Señor, tú eres Dios. Como siempre, tú eres mi sanador. Como siempre, tú tienes el control. Y hoy en la mañana que estaba cambiándome, de repente empecé a cantar. Y hace cuenta que el dolor empieza a... Yo no sé si es porque te concentras, te digo, en otra cosa, pero
Pero el dolor empieza a menguar, a menguar, a menguar. Pero no estaba cantando cualquier cosa. Estaba cantando ese canto que dice, Dios ha sido fiel. Dice el canto, puede ser que estés rodeado de lo que nunca esperé. Dice, estar en la neblina de un gran dolor y pensar que no hay salida para ti. Pero hay una verdad que nunca te dejará desfallecer. Y aunque no lo deba merecer, me sostiene. Y luego empieza el coro que dice, Dios ha sido fiel. Y te digo algo, Dios va a seguir siendo fiel contigo y conmigo. Pero tienes que ser ruidoso. ¿Sabes que para cantar es difícil cantar en voz baja? Yo no sé si tú cantas. ¿Alguien canta en el baño? Levante la mano. Dice la Biblia que en el día de Pentecostés se oyó un ruido como el de un viento recio, como el de una ráfaga de viento. Dice que ese ruido vino del cielo. La Biblia es muy realista. Dile al que está al lado, la Biblia es muy realista. Hay ocasiones en las que nos sentimos enfermos, hay ocasiones en las que nos sentimos afligidos. David no intenta ignorar los problemas, fíjate, a los que se está enfrentando. A pesar de los problemas, dice la Biblia que David escoge alabar a Dios. En medio de todas las circunstancias, aun cuando estaba metido en un hoyo literal, estaba en una cueva. Yo te puedo decir algo, tú puedes estar seguro de Dios y puedes estar seguro de alabarlo, sin importar cuáles sean tus circunstancias. Hoy es una cosa, mañana puede ser otra. Pero la Biblia dice que Dios siempre va a estar contigo. ¿Cuántos lo creen? Este salmo de donde les estoy hablando termina con el sonido de una alabanza, de hecho. Dice, con cánticos alabaré el nombre de Dios, con acción de gracia lo exaltaré, que lo alaben los cielos y la tierra. Quiero decirte que la alabanza no solamente se da en la tierra, la alabanza también se da en el cielo. Cuando alabas, tú y yo nos unimos a otros sonidos que están en el cielo. ¿Verdad que sí? Ahora, hay 3 aspectos en la alabanza importantes. La alabanza, número 1, implica voluntad. Dile al que está al lado, necesitas tener voluntad. David declara, alabaré el nombre de Dios. Puede que no siempre tengas ganas, como te decía hace ratito. Puede que no te apetezca alabar a Dios a veces, pero es una decisión. Y es una decisión que necesitamos adoptar, es un acto de voluntad. ¿Sabes cómo empecé en la mañana? Puede oscurecer. Puedo ser rodeado de lo que nunca esperé. Nada más fue que empecé a tararear y de repente te sigues y te sigues y te sigues. Pero necesitas voluntad.
Es más fácil cantar una alabanza en medio de una situación difícil que cantar una ranchera en medio de una situación difícil. Te voy a decir por qué. Porque la música tiene el poder para destruir o para edificar tu vida. La Biblia dice que la música del mundo es como cuando le echas vinagre al jabón. Yo no sé si tú le has echado vinagre al jabón, pero si le echas vinagre al jabón se derrite. Entonces, la primera cosa es que la alabanza implica voluntad. La segunda cosa es que la alabanza agrada a Dios. Es una ofrenda que agrada al Señor. Y agrada más que un toro o que una ofrenda de un novillo. ¿Estás conmigo? Número 3, la alabanza afecta a todos los demás. Dice, los pobres verán esto y se alegrarán. Reanímense ustedes los que buscan a Dios. Fíjate que este pasaje nos enseña que aquellos que buscan a Dios en la iglesia normalmente se sienten movidos en su corazón a reanimarse. Si tú alabas, te reanimas. Por eso necesitas cantar. Pastor, pero yo no canto. Yo tampoco. Pero cualquiera que sean tus circunstancias, tienes que alabar el nombre de Dios con cánticos y glorificarlo con acción de gracias. ¿Sigues conmigo? La Biblia dice que en el día de Pentecostés, que no solamente es un suceso histórico, de hecho se puede hacer una realidad en tu vida. Ayer que estaba hablando con las personas que terminaron el curso, una de ellas me decía, pastor, tengo una duda. Y yo, adelante. Me dice, en el curso que nos dieron, nos dijeron que los dones se transmiten cuando se imponen las manos. Y yo le dije, sí. Y le digo, la próxima vez que vengas, oramos por ti. Y te imponemos manos y recibirás dones. ¿Y sabes qué va a pasar la próxima vez que venga esa muchacha que viene del Estado de México? Va a recibir dones. ¿Por qué? Porque lo cree y porque lo quiere. Ella no puede venir todos los domingos a la iglesia, porque te digo, vive hasta el Estado de México. Ella se conecta siempre en línea. Ella está aprendiendo, ella está apuntando, ella está en los cursos, tiene hambre. ¿Y sabes qué va a recibir por su hambre? Lo que quiere. Y yo hay algo que les decía, les digo, el caminar en Cristo no es de los que comienzan, no es de los que comienzan. La vida cristiana no es de los que comienzan, la vida cristiana es de los que terminan. Me va a dar mucho gusto estar en tu sepelio. ¿Me escuchaste? Me va a dar tanto gusto estar en tu sepelio diciendo, terminó la buena carrera, la buena batalla. Se graduó. A lo mejor muchos van a decir, ay, pero este es un día triste. No.
Tu sepelio va a ser el día más alegre para ti y para los que sabemos. Pero mientras estamos en este caminar, necesitamos aprender y tener hambre lo más que podamos, porque el que tiene hambre será saciado. La experiencia del Espíritu Santo en el día de Pentecostés trajo 3 cosas. Lo primero, implicó poder de parte de Dios. Dice que oyeron un estruendo que no era un estruendo, sino un ruido como el de una violenta ráfaga de viento. Dice aquí que más bien me parece como si sonara como si se hubiera parecido una tormenta, ¿no? Esa es la fuerza invisible del poder de Dios. Era un signo exterior y visible de una realidad espiritual. Tu anhelo refleja en tu exterior el anhelo, el deseo de lo que quieres de Dios. Mi pregunta es, ¿qué quieres de Dios? ¿Sabes cuántas veces tuve la intención de llorar? Hace 2 semanas. A veces me agarraba del colchón y tenía ganas de llorar. Era tan fuerte el dolor que dije, a lo mejor si lloro se me pasa. ¿Y sabes qué hice? No. Señor, tú eres bueno. Señor, tú eres mi sanador. Ya me sanaste. Ya me bendijiste. Tú estás conmigo todos los días hasta el fin del mundo. Tú estás aquí. Tú estás aquí. Y el hecho de que me esté doliendo no quiere decir que no estás. Tú estás aquí. Y yo soy sano. Y yo soy sano. Y yo soy sano. Y de repente cuando abría los ojos ya me había quedado dormido. Ya era el otro día. Y ya. Me preguntaba Anita que si bajé de peso. Sí, bajé un poco más de peso. Pero ¿sabes por qué bajé de peso? Porque no hay tamales. No hay tacos. Hay chayote hervido. Hay calabazas. Y es rico. O sea, la verdad es que a mí me encanta el chayote hervido. No hay coca, hay agua, hay un té. ¿Quieres un sándwich de quesito panela? Y yo, sí. Obvio, como ya no como como comía, pues obvio, tenía que bajar algo, ¿no? Pero ¿sabes cómo están mis niveles? Como deben de estar. Ahorita que estaba yo ahí, estaba la alabanza, se me empezaron a escurrir lágrimas. No estaba llorando, simplemente mis ojos están lubricando. Y yo digo, wow, lo que hace alimentarse bien, lo que hace, bueno, es que la pastora ha estado ahí, ¿qué te doy? Bueno, pues si yo te pidiera, se me antojan unas enchiladas. Y es verdad, o sea, le decía, de veras se me antojan unas enchiladas. Pero me conformo con 5 nueces. Pero ¿sabes que esto no es para siempre? Es que es chistoso, es la verdad. Estaba viendo un video y llega la pastora y me dice, ¿qué ves? Y le digo, lo que no me puedo comer. Estaba viendo un video de una persona que recorre toda la República viendo todos la comida que hay, ¿no?
y come y se ve cómo se muerde los tacos y todo, y yo así digo. Pero te voy a decir la verdad, Dios ha sido bueno. Me comí la carne que me tenía que comer. Tanta me comí que en un momento dado me hizo daño. Me he comido lo que se me ha antojado. A lo mejor hoy no es tiempo de comer lo que se me antoja. A lo mejor hoy es tiempo de austeridad en ese aspecto. Pero te digo algo, Dios es bueno y Dios es fiel. Y Dios sigue siendo fiel. Dios ya te sanó. Dios ya me sanó. Mira, este brazo, yo decía, creo que ya toda mi vida voy a andar así medio choquito. Como luchador de plástico. Es como cuando te habla alguien y te dice, te tengo una noticia, ¿qué crees? Que mi familia pues tiene esta enfermedad grave y lo primero que haces es, se va a morir. La verdad es que como humanos reaccionamos así. ¿Y sabes qué? No todo está dicho. Una cosa es lo que pueda decir el médico y otra cosa es lo que pueda decir Dios. En el día de Pentecostés nadie esperaba lo que iba a venir. Nadie esperaba que fuera a haber un viento recio. Ellos solamente obedecieron a lo que Jesús les dijo. Nadie esperaba llamas de fuego. Nadie esperaba algo tan poderoso. Te digo algo, está preparado para ti y para mí cosas más poderosas que esa. Y pronto, cuando menos te lo esperes, van a venir. Por eso tienes que tener hambre. Por eso tienes que clamar. Mira, enciérrate en tu cuarto. Pon una canción de alabanza. Cántala con todas tus fuerzas. Y va a empezar a crecer de tal manera un hambre en tu vida que Dios va a seguir hablándote. La experiencia del Espíritu Santo es una experiencia del amor de Dios por ti. No te lo mereces. No te lo mereces. Nadie nos lo merecemos. Pero Él te lo da porque te ama. Él te da una manifestación del Espíritu porque te ama. Ahorita que estaba la adoración, te lo da porque lo anhelas, pero te lo da porque te ama. Y si tú quieres más, Él te va a dar más. Y si tú buscas más, Él va a hacer que encuentres más. No tiene que ver con la música. No tiene que ver con que está cantando Joyce, o que esté cantando Hannah, o que esté tocando Manuel, o que esté tocando Nico, o que estén los niños aquí enfrente, o que yo pueda hablarte todo esto. Tiene que ver con Dios, tiene que ver con lo que Él ya ha dicho, tiene que ver con lo que Él ya ha hecho. El Espíritu Santo, y con esto termino, es el proveedor de poder de cualquier avivamiento o de cualquier reavivamiento. El Espíritu Santo es el proveedor. Él provee capacitando a la gente para sentir, experimentar y conocer en sus corazones el amor de Dios. Así es que es el tipo de conocimiento que viaja desde tu cabeza hasta tu corazón.
Y si tú haces eso, tiene que venir fuego. Ahorita hace calor porque la hora... Pero imagínate que sean las 3 de la mañana, hace frío y de repente empiezas a sentir el fuego. Canta, gózate, grita. Un día estábamos aquí a las 3 de la mañana, veníamos a orar y de repente me dio la locura. Y no sé si se acuerdan, pero los que se conectaban empezaron a oír que yo gritaba: fulano de tal, te estamos esperando. ¿Se acuerdan? Y la verdad, después que nos fuimos a dormir, yo dije, no manches, estoy re loco. ¿Sabes qué? No más de lo que Dios nos ha hecho locos para Cristo. Así es que algo tiene que ver cuando levantas tu voz para Dios. Algo tiene que ver cuando le echas escándalo. Estaba acordándome Hola, hola a ti que nos estás viendo. Seguramente si tú estás viendo estos videos es porque tú nos estás sintonizando desde la plataforma de Facebook, Instagram o YouTube. Y el día de hoy quiero compartirte lo más importante de estos videos y estas prédicas. Creo que esto es el motivo por el cual tú estás aquí y nos estás viendo. Quiero leerte en Efesios 2:8. Dice: Dios los salvó por su gracia cuando creyeron. Ustedes no tienen ningún mérito en eso. Es un regalo de Dios. Si tú estás en casa o has tenido un año difícil, creo que ha sido un año difícil para todos. Este es un nuevo año. Esto es una nueva promesa. Y Jesús no solamente te regala la vida eterna, también quiere que tú vivas y goces de sus dones y sus regalos cuando estás en vida. Si tú no conoces de Cristo, quiero decirte que Dios mandó a su único Hijo para que Él diera la vida por ti y fueras libre de todos tus pecados. Todos nos equivocamos, pero el día de hoy Jesús te ofrece una nueva promesa y una nueva redención. Si tú estás seguro y quieres tomar la determinación de que Él es el Señor de tu vida, quieres aceptarle y dejarlo entrar a tu vida, te pido que cierres los ojos y repitas esta oración conmigo. Señor, te doy gracias por este día. Gracias porque tú estás conmigo y lo has estado todo el tiempo. Te pido que el día de hoy tú entres a mi vida. Yo declaro que tú eres el Señor y el Salvador de mi corazón. Te pido perdón por todos mis pecados y todo aquello que haya cometido que haya dañado mi relación contigo. Hoy decido aceptarte, decido dejarte entrar. Y te pido que tú obres en mí, que me limpies y que escribas mi nombre en el libro de la vida y que no lo borres nunca. Te lo pido todo esto en el nombre de Cristo Jesús. Amén. El día de hoy nos gozamos contigo porque es una fiesta. Sabemos que cuando tú recibes al Señor en tu corazón, tú estarás con Él eternamente. No te preocupes por nada más. Te invito a que si tú quieres mensajearnos o tienes alguna duda, tú escribas por nuestras redes sociales, nos mandes mensajes directos y nosotros vamos a estar para guiarte y apoyarte en este camino que has decidido seguir. Te mandamos un abrazo y te amamos. Gracias.